Timor-Leste iha ámbitu pilár komunidade sosiokulturál ASEAN nian, hala'o enkontru koordenasaun dahuluk entre ministériu sira ne'ebé responsavel ba Komité Informasaun. Reuniaun ne'e prezide husi Segundu Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, iha nia kapasidade nu'udar prezidente pilár sosiokulturál ASEAN nian iha Timor-Leste. Partisipa mós iha reuniaun ne'e maka Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Ximenes, no Sekretáriu Estadu Arte no Kultura Jorge Cristóvão. Diskusaun sira foka ba prioridade ba organizasaun envolvimentu sira iha futuru, hametin kooperasaun sosiokulturál no intensifika esforsu komunikasaun sosiál nian. Reuniaun ne'e subliña mós ba desizaun selesaun ba prezidente no vise-prezidente, ne'ebé mak teknikamente sei lidera setór ne'e iha futuru. Primeira vez halo enkontru ida ba setoriál, ba ASEAN nian, liuliu ba kultura i informasaun, komunikasaun sosiál. Ne'ebé husi tanba informasaun komunikasaun sosiál, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru nia okos, Sekretáriu Estadu maka foti papél ida-ne'e, i depois kultura iha unidade nia okos, Sekretáriu Estadu maka hola parte ida-ne'e. Entaun, ohin ajenda primeiru maka ami ko'alia kona-ba servisu ne'ebé ke importante i prioridade sira ne'ebé ke presiza para atu bele ko'alia i atu bele organiza, koordena, atu ba oin. Segundu, maka hili prezidente ho vise-prezidente ne'ebé maka atu ba lidera teknikamente ba setór ida-ne'e. Ita bolu dehan COCI. Depois, terseiru, maka sei fó fila fali ba tékniku sira, atu bele halo diskusaun kle'an para ita tama ASEAN la'ós serimónia, la'ós tanba ita iha rejiaun ida ASEAN ne'e, maibé ita haree prioridade saida maka ita presiza halo. ASEAN hanesan bem ida, ASEAN hanesan haree, maibé objetivu atu haree ita-nia dezenvolvimentu. Tanba ne'e maka ita-nia enkontru ne'e la'ós ita konta dala barak ita enkontru ne'e, maibé enkontru sira-ne'e nia efeitu, nia impaktu ba ita-nia dezenvolvimentu nasionál importante. Tanba ne'e maka tékniku sira-ne'e, sira maka rotina para halo koordenasaun ba setór 15 ne'ebé ke iha COCI, ou seja, sosiokulturál nia okos, nia koordenasaun. Nia ohin nia okos ba importante maka kultura i komunikasaun sosiál. Enkontru ne'e konsidera hanesan krusiál ba formulasaun estratéjia nasionál informasaun no komunikasaun iha ASEAN nia laran.